Mo boroi bwthai mui tongho ba masa kwdwngma khagwi chaima nagranai. Busu sas kwbangma ka hi buphango. Khagrani do. Komo kama kama hai chokrai bele ho. Aswk si ma sika hi buphang masok puri parai busu bo gwnang khe ba. Khak phuru komo kaham ma chokrai pai bele hwnkho. Le mo boroi. Chwrai phuru rokno si muitu ma sika. Chini yang ni twi yalma hi twi tongo ta. Oro yalma rok mo thang hai se. Buphang kwbangma, amtwhai kwbangma khe khak khagwi ma chalai o. Tano nuk thaliya ma chaliya, tini si bahai khe oro kisa nuk rogwi ma chasio. Kothokma se twi man rok o chwng khe. Omo joto jaga o achaiya. Ha sinil ha kaham rok hwnkhe achaiya pwta mo boroi. Chini yang khe ha haya. Phosol mai rok, hwnkhe mui rok hambai thaya wngkha ta ba. Haseng ha. Hwnkhe omo hai haseng ha haya o se mo boroi. Achai phu. Mo boroi bwthai norok thokjak bai rok kisa comment khlai sabai do.